Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Riza Nansah. Nah, di siang ini kan cuacanya ini panas ya. Dan saya sendiri ini agak sedikit tidak enak badan atau flu ya, gitu ya. Nah, di sini saya akan menggunakan ini dia NSTM dan propolis. Nah, ini dia ya teman-teman. Kita akan buka propolisnya. Ini kan kayak akan manfaat ya, banyak banget manfaatnya ini propolis ini. Ini 0 wax, jadi tidak ada kandungan legen. Saya akan teteskan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tetes. Dan ini tidak boleh menggunakan sendok seperti ini ya teman-teman. Saya akan menggunakan ini. Nah, jadi diaduk seperti ini. Dan setelah tercampur, saya akan teteskan NSTM ya. NSTM sebanyak 7 tetes juga. Ini kayak kan vitamin C. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ini ya. Ini ada madu, ekstrak bawang putih, kalium, ekstrak jeruk lemon, ekstrak daun bidara juga apel dan kurma ajwa teman-teman. Dan propolis ini, Sanpro propolis NASA. Ini ya. Oke, saya akan meminumnya terlebih dahulu. Ya, kita aduk seperti ini. Dan jangan lupa berdoa ya teman-teman. Semoga tubuh ini sehat dengan perantara ini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini dia NSTM dan propolis. Misalkan teman-teman itu mengalami batuk atau flu gitu ya, silahkan konsumsi NSTM bersamaan dengan propolis ya, dalam 1 gelas seperti itu ya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.